Gentis, muitu, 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 muitu bo tardi, muitu bo noiti, muitu bon dia pa tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. Nes mumentu li, nu sta ku nos prizidenti di kanbra, o kandidatu a prizidenti di kanbra, rieleitu en prinsipiu, nu ta spera ki nu sa ta ganha, e Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, primeiro di tudu nu ta nu ta pidiu bu ka meste faze apresentason. Primeiro di tudu, gentis, nu tive un pessoa ki di Praia ki morre, ki é Bodi, un jogador di futebol ki juga na vários times dentro di dentro di Praia, na tudu lugar. Então nu ta tra un minuto di silêncio só pa Bodi porque é um atleta de Praia. Francisco é um presidente, é bem, ele tem 4 anos de presidência, então é um filho de Praia. Francisco é presidente de Câmara, não está aquele minuto de silêncio para Bodi. Gentis, sima nu sa ta odja, dja nu da kel tenpinhu. Francisco, bu pode faze bu aprizentason, ma bo. Francisco ka meste aprizentason, ma faze bu aprizentason di, di bu kandidatura. So, N ta ba ta konpartilha pa nu pode ben kumesa kel live en alta pa tudu algen pripara ses pergunta tanben pa faze, ok? Faze bu aprizentason, a favor. Primeru, N krê agradese, Alex. Obrigadu pa es oportunidadi di sta li pa partilha ku pesoas, ku praienses, ku kabuverdianus ki sta spadjadu pa tudu kantu di mundu. Nton, obrigadu pa es oportunidadi. Sigundu, ami, nes mumentu, sin, ami é kandidatu pa Prizidenti di Kamara di Praia, ku tudu alegria, ku tudu gostu, purki é nisisáriu kontinua kel trabadju ki nu faze na primeru mandatu. I oji N tevi oportunidadi di mensiona na dibati ki nu tevi na rádiu, óras ki N pensa na, pur izénplu, un inprezáriu ki ta txiga na mi ta fla-m ma si si negósiu Ka bai pa falensia. Bu sta ta odja un kuza bunitu, Alex. Ta fla ma si nigósiu ka bai pa falensia, pamodi ma ami N faze kel riduson di taxa. Óras ki ta txiga na mi un mãi, un mãi di família, un rabidanti, un algen ki ta leba vida kansadu, ki ta fla-m ma el sta kontenti ku trabadju ki nu faze pamodi nu abri kreshi pa mininu, Pa el pode sai pa djobe vida, kabesa diskansadu, sima nu ta fla kabesa friu na jelu, o ki ta pensa na kel-la, N ta fika txeu satisfeitu ku trabadju ki nu faze duranti es primeru mandatu. Ora ki N ta pensa tanbe, pur izenplu, na algen ki ta txiga na mi karegadu di imuson, ta agradese, ta fla ma kaza di banhu ki nu faze pa el ma é un grandi sonhu ki konsigi konkretiza na si vida. Tudu kes respostas li ki nu da, el ta intxi-nu di koraji, ta intxi-nu di vontadi, ki é pa nu avansa di petu abertu, di kurason abertu, di brasu abertu pa un sigundu mandatu, ki é pa nu kontinua ta faze más i más nes mesmu linha, sénpri tendu pesoas di tudu klasi susial, di tudu klasi profisional na séntru di guvernason. Nton, é txeu inpurtanti pa mi i ten es oportunidadi di splika i pamodi ki nu sta ta avansa pa es sugundu mandatu. É es ideia di kontinua ta konstrui es Praia para Todos. Gente, Gentis, nton primeru nu ta kumesa ku un ku un pekenu modi ki Francisco foi resebedu. Gentis, kuza é txeu. Kuza é txeu, nu tene más otu xigada di Francisco em xeia, na undi ki nos objetivu, nhos obi. Nhos ba ta konpartilha. Francisco, Francisco, tudo alguém que se toia canta. Um praia para todos, um praia para todos. Todo mundo compartilha, tag nome de alguém, gente. Um praia para todos, um praia para todos. Francisco para continua. Para continua, gente. Praia Messi Francisco. Música é sabe, Sabe sim, sabe. Escreve nome de alguém, chama Milis. Francisco! Francisco! Um praia para todos, um Cabo Verde para todos. Francisco! Francisco, só cada chora ali. A música é bonito. Chama, Milis! Chama, Milis! Praia de meu, praia de bom, praia de nós. Praia riba. Bife riba lá! Querer para levantar para baixo, gente. Gente, nem começa nos live, nem, nem começa nos live para modo de live li, um que fazer Francisco, primeira pergunta. Não sabe que o convidado, o convidado um, um debate na TVA, que é televisão de África, mas aquela televisão é que é da África, porque da África é que tem. É, aquela televisão é que é da África, gente. Aquela televisão é um fake África, aquela é que é África. Francisco, eles convidou para modo que acabar aquele, aquele debate, né, naquele que vem que serve ser África, mas que é da África, que buscou de voz e povo, onde que todo mundo se achintado, se esperou para ver o jogo. Respondendo que era primeiro. Alex, e ainda bem que tu coloca essa pergunta, terá a oportunidade de explicar. É que aquele debate que foi organizado para a TVA, a ele é que era um debate para tudo presidentes de Câmara Municipal. É preciso sublinhar aquele aspecto ali, é preciso explicar aquele debate que TVA organiza, é que era um debate para tudo presidentes de Câmara. Ele era um debate que escolheu alguns candidatos para participar nele. A mim que pôde pactuar com iniciativas que te dividem cabo-verdianos. A mim que pôde pactuar com iniciativas que te estabelece, mas tem câmaras de primeira e tem câmaras de segunda. Mas tem câmaras municipais que é mais importante que outros. Nunca pôde pactuar, nunca pôde alinhar com esse tipo de iniciativa lá. Então, alinhava, sim, participava com todo gosto. Bom, a mim gosta de debate. A mim gosta de diálogo. Na democracia, debate é fundamental para trocar ideia, para encontrar consensos, para construir consensos, para avançar junto. Não gosta de debate, mas tem que ser debate justo e tem que ser debate que te discrimina. Que ali que é razão para modo decide. A mim escolheram para participar no debate, mas a mim que podia, ficava contente sabendo, por exemplo, na Câmara de Santa Catarina de Fogo, que escolheram. Portanto, mim crê sim para não fazer sempre debates nessa altura de eleições autárquicas com todo candidato. Não está pronto para não participar, com todo gosto, com toda alegria, mas não debates que te discrimina, que te assume, mas tem câmaras de primeira e câmaras de segunda, e mas tem câmaras que é mais importante que outra. Aquela que é a razão. Chama esse som sadreto, quando por assim. Ok, Francisco, tanbê nu sabe ki bu ben go di un dibati. Bu ben di un dibati na rádiu. Bu pode fala-nu, purki nos ki sta na diáspura, nu ka ta ten asesu a kumunikason susial di Kabu Verdi, purki kumunikason susial di Kabu Verdi é pobri. É un kumunikason manipuladu. É un kumunikason ki é ka kumunikason. É pa un grupinhu. Ker dizer, nos ki sta na stranjeru, nu divi, es debe fazeba kel dibati pa atinjiba na tudu algen na un kalker lugar ki staba. Ami N fika ku ganda obi, N ka sabe nen na undi N ta txaba. Sen publisidadi, sen marketing. Fala-nu mo ki foi kel dibati. Kel dibati e foi txeu inpurtanti i mi N partisipa na el pamodi, la sta, tudu kandidatus pa Câmara di Praia foi convidadu. Nton, N partisipa. Partisipa pa es prinsípiu di tratamentu igual ki foi observadu. I na kel dibati N tevi oportunidadi di aprizenta prujetus i ideias ki nu ten na nos plataforma pa governa Câmara di Praia di 2024 a 2028. Mas N tevi tanbe un grandi oportunidadi di alerta tudu munísipis pa un grandi perigu ki sta ben li sin li, ki é o siginti, nos tudu ta lenbra ma na anu di 2016, ma Ulisses Correia e Silva ku MPD aprizenta un ideia, un ideia di leba pa Kabu Verdi interu akilu ki tinha feitu so na Praia. E la sin la, Pesoas ka foi sufisientimenti ben avizadu, es kunpra un grandi falásia. Pamodi, Ulisses, o ki nu ben analiza, ki nu ben djobe kes 8 anu di mandatu li, afinal, kuze ki é rezultadu? Nu tene país ku grandi prublema en termus di transportis aérius i marítimus, Governason di Ulisses Correia e Silva, ku kel MPD di oji li, da kabu di transportis marítimus i transportis aérius, pur un ladu. Pur otu ladu, es governason di Ulisses li e distrui enpregu na país. Nos tudu nu sa ta odja. E distrui enpregus ki atxa i, pur fin, e txeu inpurtanti fla kel-li, nu tene jovens otra bes En dizisperu ta imigra en masa, sa ta sai tudu dia. I dipos o ki nu analiza en termus di grupus profisionais, nu ten profesoris i pulisia ki sa ta imigra en masa. Ou seja, nes mumentu o ki nu tene a rezultadu di guvernason di MPD e distruison di pais. Ago kuze ki ta kontise? Guvernu di MPD ki sa distrui pais, ki sta en tutal prusésu di frakasu, ta ritira un ministru di sel, ta ritira un partisipanti ativu di kel prusésu di rabenta ku país, e ta ben gopi, e ben pô-l pa konkore pa Kama di Praia. Ou seja, ou seja, kel-li é txeu gravi, pur isu ki foi txeu inpurtanti es dibati, pa lansa es alerta, pa ka torna ingana pesoas sima MPD inganaba pesoas na 2016. Kel falásia ma ta faze na Kabu Verdi kel ki faze na Praia. Nton, nes mumentu, kuze ki MPD di Ulisses ta faze? E ta bai, e ta ba tra un ministru ki tevi un mau dizenpenhu, o guvernu interu ten mau dizenpenhu, e ta traze go pa Praia. Ou seja, keli ki é prigu, traze un algen ki ten un guvernason fadjadu, ago pa ben da kabu di Praia. Nton, pur isu es dibati é inpurtanti, pa alerta pa es grandi perigu, pa es grandi risku pa tudu algen fika sienti, pa algen ka faze moda fazeba na kel 2016 ki kunpra gatu pa lebri. Nton bu ke fla-nu ki kel é un di kes razon pa bu rikandidatura. Pamodi ki bu sa ta torna rikandidata pa Praia? Purki abo bu ten so 4 anu. Duranti bu governason di 4 anu, splikandu purki nu odja-u ta ba pa tribunal, nu odja-u fitxadu kanbra, nu oia pulísia ku ganda da-u ku pó, es ba korta-u lus. É un monti kuza. Bo ki ta fala-nu, bo, mi kel-la N ka sabe nen mo ki N ta papia. Fala-nu pa nu intende kel 4 anu li mo ki foi salabanku ki es faze-u na duranti bu mandatu. Kel-li el é un kiston txeu inpurtanti, Alex. MPD ten un, un aspétu ki pa mi N kre splika sénpri. Dentu di MPD, oji, nu ten klaramenti un parti, un ala, ki el é txeu antidimokrátiku. I es ala txeu antidimokrátiku, el é reprezentadu pa atual prizidenti di mpd, Ulisses Correia e Silva, i el é reprezentadu pa kandidatu di mpd pa Kama di Praia. Kel-li é un aspétu ki N krê sublinha txeu. Dentu di mpd ten un ala ki N ta N ta atxa mésmu ma ten txeu kabuverdianus ki ta fika ku speransa na un otu ala ki ten dentu di mpd, ki é un ala más dimokrátiku, ki é un ala ki é ligadu a fundason di mpd ki ta difende valoris di dimokrasia. Pamodi anos nu ta odja ma es atual mpd, es atual lideransa di mpd, a el é ka ta ruspeta rezultadu ki ta sai di urna. Purtantu, el é antidimokrátiku pamodi kel-li. Es ka ruspeta rezultadu ki sai di urna, es ka sta speraba ma es ta perdeba ileison na Kama di Praia, es perde es ka seita. Nton es pasa un mandatu interu, 4 anu intensivu di persigison a Kama di Praia. Nu odja ma tudu akilu ki é fundu ki ta dipendeba di vontadi, di disizon di guvernu kortadu. Kortadu pa ka transfiri nada pa Kama di Praia. Nu odja ma un konjuntu di instituisons disidi ataka Kama di Praia nun prusesu antidimokrátiku. Djunta pa ataka duranti tudu mandatu. Ma nos go, Alex, sima nu ta fla na bon kriolu, anos nu futi-futi, nu da ku mo ku pé pa nu pode rezolve prublémas di munísipis. Kel-la ki é más inpurtanti di tudu. Más inpurtanti é ki nu stablese parserias internasionais djuntu di kamaras munisipais di diferentis país. Kamara di Brockton, pur izénplu, é un grandi izénplu, ki da-nu kel kamion di konbati inséndiu. Nu stablese parserias ku privadus, nu stablese parserias ku kamaras di otus país, pur izénplu, di Spanha, ku Kamara di Madrid, pur izénplu, ku Kamara di Palmela, na Purtugal. Nu stablese várias parserias, nu djobe diferentis formas di nu konsigi ten rikursu, di nu konsigi ten finansiamentu, ki é pa nu konsigi inplimenta diferentis prujetus. Só pa da un izénplu. Nton, bu krê fla-nu si si guvernu fazeba trabadju ki el divia fazeba, ki el é legítimu a faze pa adiministrason di Kabu Verdi, non di skodje un kanbra di penaliza otu ô di pirsigi kanbra di Praia, bu ta tinha un midjór dizenpenhu? Alex, ami oji mi txeu tristi pamodi guvernu di Kabu Verdi, di mpd, lideradu pa Ulisses Correia Silva, e disidi, e disidi penaliza populason di Praia au invés de faze pulítika komu deve ser. Ami txeu tristi. Kel-li é un kuza ki N ka ta gostaba nunka ki kontiseba na nha país. E dexa-m txeu tristi. Guvernu, so pamodi e perde ileison, so pamodi e perde ileison, nton e ta disidi go ma e sa ta penaliza kel populason. Kel-li é ka demokrasia. Kel-li é ka demokrasia. É klaru ki, a partir di mumentu ki guvernu korta tudu fundu pa Kama di Praia, é klaru ki praensis ta sufri, ka ten dúvida. Ten un izénplu ki é txeu inpurtanti di ser dadu. Kantu nu txiga na Kama di Praia, nu atxa merkadu di pexi ku finansiamentu di Banku Afrikanu di Dizenvolvimentu. Tudu ku finansiamentu, ha? Tudu ku finansiamentu. Kuzê ki ta kontise? Nu ta ben sô pamodi nos ki ganha ileison? Kuzê ki es ta faze? Ala, ala, mandatu dja tirmina, es blokia kel finansiamentu, merkadu di pexi ka sai. A Pa gosi. sériu? Fika ka sai, Alex. N ta manda-u tudu dukumentason, bu ta odja. Fika ka sai. I sima N sta fla-u kel-li, ten un monti otus izénplus di monti otus finansiamentu. Aliás, Alex, basta bu analiza, bu odja un kuza ki é si. Guvérnu atual di Ulisses ka faze ninhun óbra rilivanti li na Praia. Má ninhun! Es tinha prometidu kel ospital li na Praia, ospital ka sai. Es tinha prometidu ma es ta fazeba alargamentu di Portu di Praia, alargamentu di Portu di Praia ka sai. Es tinha prometidu ma es ta fazeba alargamentu tanbe a nível di aeroportu, tanbe ka sai. Nen Ninhun avion. Nen avion. Es prometeba kel 11 avion, bu sabe-l, ben parse kel metadi di avion, dipôs na, binha na, na altura di ileison, es ben ku avion, béspa ileison na 2020, xinta na pista só pa fingi ma sta vota, dipôs torna bai embora. Portanto, houve todo esse conjunto de ataque, que é um ataque antidemocrático, é preciso sublinhar txeu bes, mas não ta fica e satisfeito com o resultado que não consegue, não resolve txeu problema com parcerias e, por exemplo, a que essa casa de banho que não faz. Ele, através de um projeto com a Câmara de Madrid, um projeto internacional, 400 e tal casa de banho, é com um projeto com a Câmara de Madrid, que é um projeto que já está perdido para o governo, para a gestão da MPD anterior na Câmara de Praia. Um outro exemplo, que é a obra que não fazia lá na Bocabada, na Praia de Gamboa, também financiamento ia perder, não recupera aquele financiamento, não faz aquele trabalho lá, hoje não tem lá na Praia de Gamboa um excelente lugar. A nós, não construi, por exemplo, lá na Água Funda, um centro comunitário. A ele, com o PNUD, Nações Unidas, que não fazer. Na Ponta d'Água, por exemplo, é bom dar esse exemplo de, você só está construindo nesse momento uma casa comunitária com uma associação de imigrantes que está na França. Então, só mais dois exemplos, que é a água que não liga. Não liga a água no fundo de Calabaceira, não liga a água lá na São Pedro Latada, através de duas associações de imigrantes cabo-verdianos que estão na França. Uma associação chama Impact CV, que outra associação chama Ecole Avenir Cabo Verde. Portanto, tem dois exemplos de que ali e a Adega, por exemplo, que é um privado, a Adega dá 4 ambulâncias durante esse mandato. Cada um num ano. Cada um num ano. Tem uma coisa bonita que acontece que não consegue. Vamos, no dialogo é teu, no fala teu, no estabelece parceria. Aquele miradouro de Inhapecha, que te fica lá para riba daquele shell de Xandareia, imagina, aquele proprietário de Hotel Pérola que financia aquele mirador. Senhor Jaci, ele que financia. Então, não consegue, fute-fute, não consegue estabelecer parceria, não estabelece diálogo, não consegue avança e resolve o problema de praia. E uma coisa que me fica também surpreendido com o que o Bilta fala, nunca bu fala de Francisco. Bu fala que é boi um menino pobre, pena chão, Francisco sem ninguém, Francisco é que ninguém, se que tem aquela equipa. Modo que bu avalia tudo aquela equipa que tinha volta de boa, tá trabalha e um balanço de câmara de um serviço. Você pode estar falando sobre aquela, eu não quero saber aquela também. Que é importante, Alex, na política, não tem que ter esse entendimento. A não nunca pode ser narcisista, para não ficar até pensando na nossa cabeça. A não nunca pode ficar com essa ideia de entrar na política para não dar show, para não ficar por aí, na pavoneia, na passarela. Nunca pode fazer aquilo lá. Políticos na Cabo Verde têm uma grande responsabilidade. É que políticos na Cabo Verde existiu seguido, existiu visto de perto, existe referência para jovens, existe referência para a construção de sociedade. Então, é preciso ter responsabilidade que pode transmitir bom exemplo. E um de que esse grande exemplo que pode transmitir é trabalho de equipa. Ele é um grande exemplo. Para nós, está num mundo onde que não tem teu individualismo, teu materialismo, é fundamental que nós nos transmitimos esse exemplo de trabalho de equipa. Esse exemplo de ideia, de construção, de comunidade, de partilha. Por isso, sim, não teve privilégio de ter na Câmara de Praia uma grande equipa constituída por teu elementos valiosos, vereadores, Jorge Garcia, Kira Varela, Fernando Pinto, esses foi bravos, esse nos esteve lado a lado, enfrentando dificuldades, dialogando, consertando, ultrapassando tudo entre nós, no sentido de no trabalho para resolver o problema de prensa. Não teve vários diretores, vários trabalhadores, funcionários. Olha, é fundamental, nos sublinha a importância que varredeiras têm. Varredeiras é determinante. Ah, bom, deixa eu ver. Nós na praia, por exemplo, não tem pessoas que trabalham na recolha de lixo, pessoas que trabalham na variação na rua, não tem pessoas que estão fazendo serviço de guarda, não tem alguém que trabalha todo dia, bombeiros, polícia municipal, não tem alguém que trabalha todo dia que é para poder produzir resultado, para poder resolver o problema de praense. Como eles votam na nossa para aquela. Então, é fundamental nunca perder a noção de trabalho de equipa, de trabalho conjunto, di pesoas a tudu nível, kada un ta faze si parti pa rizolve prubléma di praense kunfia na nos. I nu ta xinti satisfeitu pamodi oji nu ta xinti ma ten un rikonkista. Pesoas oji sta otra bes ta kunfia na Kámara Munisipal, ta diriji ku grandi abertura, ta aborda-m na rua, ta txiga ta fla, Senhor Prizidenti, N sai ma gosi é ka óra, ma N tene es prubléma, N tene kel-li, N tene kel-la. É klaru ki Prizidenti di Kámara é tudu óra é óra. Tudu óra é óra, Alex. Tudu óra. 24 óra. 24 óra. Un bes bai. Nton, Alex, li sin li ten un kuza ki é txeu konplikadu. Algen ki ta fla ma el go, ma e ka ten kara di insensu, ma e ka ten rostu di kristal, ma e ka ta kre obi prubléma di pesoas, é pa fika lonji di kámara, Alex. Pamo kámara é obi algen. Kámara bu ten ki ten tudu rostu. Bu ten ki bu ten ki gosta di obi algen. Djo ntende? Bu ten ki gosta di obi algen. Si bu ka gosta di obi algen, ranja otu trabadju. Ka ranja trabadju di prizidenti di kámara. I nton bu kre fla-m ki nes mumentu li Praia prisiza di un algen ki konxe Praia, ki konxe populason di Praia, ki konxe djentis pensar kel tudu konvivensia di praense. Agora N kre faze-u es pergunta li, modi ki é bu relasionamentu, bu dia-a-dia ku populason di Praia? Alex, Nha relasionamentu ku populason di Praia é straordináriu. Extraordináriu. Ami N ta fika txeu kontenti pamodi N ta xinti ma populason di Praia ta kunfia na mi, ten tudu abertura ku mi, ta txiga na mi, ta fala ku mi di forma abertu, di forma trankuilu. Nton N ta fika txeu kontenti, N ta fika mesmu txeu kontenti. Pa mi é un grandi satisfason, é motivu di grandi satisfason. Pamodi mi kel-li é nha trabadju, N gosta des trabadju li. Ami N gosta di ser prizidenti di Kámara. Pur izénplu, N ta da un izénplu pa mi ki é inpurtanti. Odja, kiston di audiénsia, kiston di audiénsia. Rapara, antis na Kámara di Praia, kantu nu txiga, audiénsia staba suspensu. Bu sa ta odja? Audiénsia ka tinha. Odja, Alex, ten un kuza gravi, Alex, ki é si, algen asves ta ba Kámara, bu sabe un kuza, ka pode entra pa porta frenti, Alex, pa entra pa porta di ladu. Porta frenti é guardadu so pa grandis konvidadus, so pa ilustres konvidadus. N sabe, mi N bai, ami N entra pa ladu. Ami entra pa ladu. Bu entra pa ladu. Quer dizer, hoje nu sta li, nu sta li nes momentu descontraído, mas é triste, é triste sabe ma bu ta bai bu câmara, capital di bu país, bu ka pode entra pa porta di frente. Nton, el é un kuza txeu grave. Ami nu ta faze audiência. Dia di audiência, pessoas ta bai, ta txiga, ta entra, e dipôs ten kel kuza ki menciona bocadinho. Undi ki N bai? Pessoas ta xinti ma pode diriji pa mi. Ku tudu konfiansa, ta koloka-m pergunta, é sobri loti, é sobri kistons di kovato, é sobri lisensa pa konstruson. Es ta bai ku tudu simpatia, ku tudu abertura, es ta fla-m, Prizidenti, N sabe ma el é ka ora go. Alex, pa N fla un kuza, asves dentu di igreja, Dja bu ntende? Ta fla-m, Senhor Presidenti, ma kila é ka ora. Nunka N ka ta spanta ningen, poi nha trabadju, N ta pagadu pa el, mi ki skodje. Nton, N ta resebe, N ta toma nota, nu ta trabadja, nu ta rezolve prubléma. Ó, ó Francisco, N kre pô flanu li kual é projetu go pa, pa praia ki bu tene, porque N repara, nu repara, porque ami N sta nes kampanha li pamodi bu faze-m akredita na bo. Pa es luta ku ben ta dizenpenha ao longus di kel 4 anu li, ami, na kantu bu kandidataba, ningen ka konxeba Francisco. Francisco era un prufesor, Francisco era un Zé Ninguém. Pamodi ningen ka konxeba Francisco. Nton, ami un di kes ki fazeba kanpanha kontra bo, ma ami gosi li, Acho ki N sta más Francisco ki Francisco é Francisco. Nton, kuzê ki ta kontese? Bu pode papia-nu kel-li muitu inpurtanti. Kuzê, porque kel 4 anu di mandatu foi un anu di géra. Abo bu sa ta brigaba ku guvernu i kaba ago bu sa ta tenta resolveba prubléma di koitadu. Kel-li, i sen dinheru, i sen dinheru. Sen ninhun kanbra, pamodi repara, repara li dja nhos repara nhos odja. Francisco ka konxeda internasionalmenti, Francisco nunka serba diputadu na parlamentu, nunka serba ministru, nunka serba menbru di guvernu. Francisco nton kumesa di di zeru, di zeru, purki ningen ka konxeba el ki foi nen kabuverdianu konta mas go franses, olandes, purtuges, merkanu. ka tinha nen, nen ka sei su ta izistiba. Nton kel 4 anu foi un anu di bu sima bu fla di futi-futi. Modi ki bu ta fla-nu go projetu ki bu tene, experiência ki bu ten? Porque repara também un koisa muito importante, tudu koisa ki foi fetu kontra bo pa kriau problema, e solidifikau. E da-u spiriénsia, e da-u, e, e, e aumenta-u konhisimentu, e da-u un, un kapasidadi di bu lida ku prubléma. Pô, abo bu, abo bu ben lida ku prubléma. Abo ka Nton, kuzê ku ta fla-nu go, a partir di kel 4 anu li, di tudu sirvisu ku tenta dizenpenha, ki tudu mundu gosta di bo. Abo sen dinheru na bika, algen gosta di bo. Ago nu kre odja-u kel 4 anu go ki sa ta ben li, ki projetu ku tene pa apresenta-nu nos ki ki sa ta apoia-u i kes algen ki ka sa ta apoia-u pa es pode odja ki kel Francisco di 4 anu foi un Francisco di géra. Óra di brigar, gosi é óra di amar. Fala-nu la pa nu intende. Exatamente. Alex, ten un kuza ki bu fla li ki é txeu inpurtanti, ki é na bika trabadja. Há dias ten un jóven, é di São Martinho, el fla un kuza ki toka-m profundamenti. El fla si, Prizidenti, abo bu toma mididas sô ku kaneta. Profundu, Alex? Abo bu toma mididas sô ku kaneta. Ke kuzê go? Logu na inísiu, kantu N txiga, N faze kes riduson, N dixi tudu kes taxa di merkadu di sukupira, N tra kel taxa ki as ta pagaba antis di sai pa pa bai pa interior, N tra Ka 10 ten mil kel taxa mas, kel taxa ka ten mas. Não, nu kaba ku el, ka ta fai sentidu. Ka ta fai sentidu. Agora algen paranka karu, é prisizu paga, kel é kuzê? Nton, kes mididas li, nu toma-s, é disizon ki nu toma. Bu sa ta rapara? Nu konsigi ten inpaktu na vida di pesoas sen ten dinheru. Pelu kontráriu, intxindu di korajen i fazendu kon ki kes dinheru ka entra na Kámara. Purtantu, anos nu ka pode odja Kámara komu un mákina di faze dinheru ki é pa kobra tudu algen. Pelu kontráriu, pamodi txeu bês Kámara sta kobra dinheru pa dipôs es ridistribui pa es ba faze intervensons. Ma rapara, bo si ten uns dinheru ki bu ka kobra, djo pô pa trabadju pa bu kabesa, pamodi bu ka ten ki ridistribui, bu ka ten ki ridistribui. I pur otru ladu, kel dinheru dja fika la undi ki es sta i kel algen ta aplika-l más ki bo. Anos nu ka pode kai na iluzon ma anos nu konxe prublémas di pesoas más ki es própi. Nton nu ta da-s un fóligu, nu ta dexa-s ku dinheru, es ten mutu más kapasidadi, ki é pa es aplika na kilu ki mutu más es meste. Agora, sobri prujetu, Alex, sobri prujetu, N ta aprizenta-u alguns ideias ki pa nos é txeu inpurtanti. Un primeru ten a ver ku kiston di insiguransa, ki é un kiston ki sta ta preokupa naturalmenti tudu algen. Anos a nível di inseguransa nu sabe ma el é un responsabilidadi di guvernu, mas mesmu asin anos nu ba ta toma mididas a nível di kiston di inseguransa. Ten un kuza ki nu faze, anos nu transforma guarda munisipal en pulísia munisipal. Pulísia munisipal ten mutu más oportunidadi, konpitênsia di trabadja más inda, di forma más forti. Kaba go, gentis sta mutu más kontenti. Alex, abo, kel pasajen di guarda munisipal pa pulísia munisipal, e permiti ki kada trabadjador ten un aumentu di serka di 25 kontu. Kel-la, é un 25 kontu, ta da un folga razoável na vida di un E ta da kuazi dos vensimentu mínimu, kuazi. Boa, boa Alex, excelente. Kuazi dos vensimentu saláriu mínimu, ben vistu. Otu medida ki nu sta toma na ária di siguransa é nu sta ben kria postus móveis. Kes karrinhas, kes karrinhas ku ekipadu ku tudu kuza, ku tilifoni, ku internet, ku sala ki é pa faze atendimentu, móvel go, bu sa ta odja? Ta disloka. El ta da más siguransa déntu di nos munisípiu, déntu di sidadi. El ta disloka pa diferentis sítius, el ta bai pa diferentis árias ta presta sirvisu. Agó, ten un kuza ki mi N tene txeu fé ma guvérnu ta ben da-nu enkuantu na novu mandatu. N ta atxa ma na prósimu mandatu ma guvérnu ka ta fika asi kóntra Praia ba un bês. N ta atxa ma es ta arma molifika un bokadinhu ki é asésu a videovijilánsia. Alex, bo sabe ma nu ka ten asésu a videovijilánsia, Kámara Munisipal? Nu ka ten. Eligo, ami N atxa kel-la é sima algen ba la bu kaza pô câmara de vigilância dentro de casa, abo bu ka ta odja kuse ki sta kontise dentro di bu casa, algen di rua ki sta ta odja. Exatamente, Alex. Odja, câmara de videovigilância ta faze grande falta. Por exemplo, a nos nível di Câmara Municipal, pa questão di vandalização di contentores, pa kiston di vandalizason a nível di lixu, a pa kiston di stasionamentu di karu na lugar individu. E ten, el ten un grandi utilidadi. Sirkulason di algen mesmu. Pa sirkulason, presizamenti. I dipôs tanbe, imajina, e ten un aspétu fundamental ki ta permiti un intervenson más rápidu pa parti di Pulísia Munisipal, inda gó, E ten un ifeitu ki e ta faze kon ki algen ki pensa na faze algun kuza mariadu, e ta fla, Moxa, N ka faze pamodi kamara debe sta so ta djobe-m. Bu sta ta odja? Nton, nton, kel-li el é txeu inpurtanti. É txeu inpurtanti. Nu sta, nu sta konta, nu sta konta ma i guvérnu ma ta ben fika ku kurason más móli, ka sabe gó ku MPT, kurason i rixu gó, pa, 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 pa permiti ki ten. Un otu prujétu pa nos inpurtanti ten a ver ku abitason, Alex. Odja, Bu sabe ma PSV senpri, PSV preokupa ku kiston di kaza para todos. Aliás, úniku partidu ki faze kaza para todos é PSV. Alex, nu sta ben kria kaza para todos pa Kamara Munisipal. Dja kel ki PSV kriaba a nível di guvernu, ki foi txeu útil, ma ken pidi fika ku porta fitxadu. Alex, tinda ten kaza para todos ku porta fitxadu, la na Vila Akásia. Kel li é inadmisível. Kel li ka pode. Portantu, é sô pa pui kóntra inisiativas di PSV. Nton, nu ten ki kria un prugrama di Kaza para Todos ao nível di munisípiu di Praia, pa pesoas pode ten asésu a kaza kondignu. Un otu ária fundamental é ária di saúdi. La na São Martinho, anos nu konstrui un unidadi sanitária di bazi, dividamenti ekipadu, pamodi é responsabilidadi di Kámara trabadja na unidadi sanitária di bazi. Kuidadus bázikus di saúdi, el é di responsabilidadi di Kámara. Nu konstrui un la, nu sta ben konstrui más. Nu sta ben konstrui más 3 li na É ka munisípiu foi di. asaltadu, é ka foi asaltadu, rabentadu. Foi, foi Alex, foi. Alex, bo ta sta ben informadu senpri. Parabéns, parabéns. Nton, nu sta ta konstrui más unidadi sanitária di saúdi ki é pa nu da nos kontributu ao nível di saúdi na diferentis munisípius ki nu tene li na Praia. Ten un ária tanbe ki é inpurtanti ki é ária di enpregu. Nos nu sabe ma nu ten grandi prubléma di dizenpregu. Nton, anos nu tene uns ideias inpurtanti. Oji, au longu di mandatu, nu toma mididas na ária di enpregu. A Anos nu kria enpregu au nível, pur izenplu, nu kria kes ajenti di dizenvolvimentu kumunitáriu. É serka di 30 postu di trabadju. Na ária di anbienti i na ária verdi, na ária di saneamentu, nu poi serka di 200 pesoas, 200 jovens, 200 xefi di família. Na ária di Nadador Salvador, nu panha kes. Abo, rapara, Nadador Salvador, AS, es ta tinha 3 mês di trabadju pur anu. Dipôs, ta tirmina veron, kada un ta ba kóre se arku. Abandonadu. N sabe, ami éra. Ah, bu éra, Alex? Ah, ok. Nton, nton bu sabe dretu. Kuzê ki nu faze? Nu ben, nu pô-s gósi anu interu pa da stabilidadi, dja ntende? Pa es pode ten un stabilidadi familiar, pa es pode ten siguransa. Tanbê, dja nu faze konkursu pa Pulísia Munisipal, nu sta ben poi más 50 ajenti, nu sta duplika númeru di ajentis di Pulísia Munisipal. É postu di trabadju. I tanbê, é inpurtanti sublinha kel kriason di bonberus voluntáriu undi ki nu koloka jovens. Ou seja, nu toma txeu medida a nível di kriason di enpregu, mas gosi go, nes sugundu mandatu di 2024 a 2028, nos meta é kuzê? Nos meta é konsigi traze. fábrikas li pa Praia. Pamodi fábrika, bu ta poi 100, 200, 300 algen na trabadju di un bês. Nton, ta ten grandi inpaktu ao nível di munisípiu. Nu sta kria un parki industrial, meta é instala 50 inpreza, 50 indústria la. Traze fábrikas pa nu pode avansa. Tem um é que, é, é, não, para, é que é igual aquele mercado de coco. Não, Alex, jamais. Não, Alex, jamais. A não ser que esse, que esse cambalacho de MPD lá nunca te entra nele. Vamos, que, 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 que nós é coisa sério, coisa pensado, planificado. Olha, nesse momento, já não tem um memorando de entendimento que se te prepara finalização para não bem ter aquele primeiro fábrica que nós que se está ali para o município de Praia, que é para pôr para a fábrica, é te permite dar resposta à questão de desemprego. Então, que as quatro áreas ali, a área de desemprego, de insegurança, de saúde, de habitação, isso é fundamental. Mas tem mais três. Sim. Vou falar um que é muito importante que deixa surpreendido. Porque quando tem quatro fábricas, você tem um PIB, Produto Bruto Interno. Atualmente, tem um impacto nacional. E o papiano de turismo que você pensa fazer. Em que é o papiano dele? Porque a mente é que não queria com o turismo, não gosta de aquela ideia de transformar a praia num ponto fulcral para desenvolvimento de turismo na Ilha de Santiago, mas também na Cabo Verde, porque praia está contacta tudo, conecta com tudo, câmara municipais. Falando para não entender. Não. Exatamente, Alex. Que é mais três pontos importantes, estruturante para o nosso programa. Um de que é turismo, sim. A ideia é fazer com que praia seja um ponto de turismo a nível nacional. Assim como tem outras ilhas, cada ilha tem sua especificidade, tem sua característica, tem sua oferta. A praia, repara uma coisa que se praia, sendo capital, onde que tem tudo embaixado, onde que tem tudo serviços, onde que tem tudo que é representação de organização internacional. Tem um voo turismo internacional também, voo internacional. Voo internacional. Então, tem um turismo de negócio, tem um turismo de serviços que praia pode e desenvolve. Olha, sinal de que praia tem grande potencial é o Hotel Barceló de 5 estrelas que é o Ontante. Ontante. Portanto, não tem, nesse momento, pela primeira vez, nessa altura, bem abre um hotel de 5 estrelas ali na praia. É sinal de que tem potencial. É sinal de que tem mercado. E praia, a ele, é para fazer ponte com o interior de Santiago, onde que não tem turismo também de sol e praia. Tarrafal tem uma praia lindíssima. Onde que não tem turismo de montanha. Rui Vaz. Rui Vaz é um encanto, ali na São Domingos. Onde que não tem turismo também histórico. Repara, Cidade Velha. Ou seja, praia desempenha esse papel central para turismo de negócio, para turismo de serviço, mas também de ligação com o interior de Santiago, que é extremamente rico. Por outro lado, aquela outra área importante para nós é a área de mobilidade. Não tem que, no nosso mandato de 2024, 2028, não te resolve o problema de que as grandes nós que hoje não tem na trânsito, que esta foi engarrafamento na Ponte de Vila Nova, na Terra Branca, e subida Tchada, ali para lado de Brasil, na saída de Palmarejo, tudo que as grandes nós ali, onde que hoje no começo até tem engarrafamento, a nós também cria que essa passagem de nível, que é para não poder fazer com que o trânsito flui, para poder garantir maior mobilidade em segurança dentro de nosso município de Praia. A nós, uma coisa que nos está fazendo é que nós nos sentimos preocupados na experiência que não adquire ao longo de 4 anos de mandato, para não aprofundar. Portanto, propostas que nós nos apresenta, nunca é que há propostas descabido. Repara, às vezes não tem uns candidatos que há as propostas que está tendo. Aí está dando papel para ler, Alex. Está dando papel para ler. Então isso atrapalha, pois às vezes é propostas que têm a ver com realidade. As nossas propostas que nos apresentam, tudo isso é propostas que está tremendamente ligado com a realidade. Última proposta tem a ver com o setor empresarial, com empresários. Nu ta kontinua. É prisizu fla, nu da atenson a setor enprezarial. Rapara un kusa, anos nu abri un gabineti la na Praia Shopping skluzivu pa atendimentu di enprezáriu. Po enprezáriu ten más presa, si tenpu é más limitadu. Nu abri un gabineti skluzivu pa enprezárius o ki ten asuntus pa trata ku Kámara pa bai la na kel gabineti. Mas tanbe, mesmu kes taxas ki nu riduzi, pur izenplu, a nível di taksi, Abo donus di taxi, es é empresário? Kel 10 mil escudo ki nu tra, nu tra primeiro beneficiado é empresário, dono di taxi. Iupi o ki nu dixi iupi. Abo ki nu dixi iupi, alguém ki mas ta fika ta ganha ku iupi e alguém ki ten iupi mas txeu pa paga. Si desconto em termos di quantidade di dinheiro, desconto é maior. Nton, anos, nu sta kontinua ta da es atenson spesial pa enprezáriu, pa setor enprezarial, pa kria kondisons pa toma dos midida fundamental. Un primeru midida é kiston di disburokratiza prusésus na Kámara, pa bira prusésus ta bai más fásil, más rápidu, ku ménus pasus, ki nton ki enprezáriu ta fika txeu kontenti. Mas tanbe ten un otu grandi aposta ki ten a ver ku inovasons teknolójikas. É fundamental, é fundamental ki nu inova, ki nu traze prujetus inovadoris pa ária di teknolojia. El ta sirbi tantu enprezárius, el ta sirbi públiku en jeral, munísipi en jeral i tanbe el é txeu inpurtanti pa jóvens, bu sabe. I un pergunta ki N krê faze-u é sobri Praia e diáspora, imigrantis. Modi, kual é projetu ku tene ki ta fasilita imigranti i família konekta purka bo i ka guvernu. Ami keli N ka sabi modi ki nhos ta ben trabadja nel. Bu pode papia-nu sobri es sentidu purki nos imigranti nos nu te nu sai di Kabu Verdi ma Kabu Verdi ben djuntu ku nos. Nton, fala-nu un poku sobri kel di Kanbra en relason a diáspora. Diáspora, el é fundamental pa Kabu Verdi. Desdi indipendénsia, kantu nu tomadu indipendénsia, ta kustuma ta fladu ma nu ka móre di fómi pamodi imigranti ki fika ta manda kel rimésa, kel bidon. Tudu imigranti na dedu pa altura! Grandi verdadi, Alex. Grandi verdadi. Imigranti kontinua ta partisipa na dezenvolvimentu di Kabu Verdi, ta envia rimesa tinda. Imigranti foi fundamental na tenpu di Covid. Nos tudu nu sta lenbra ki pesoas ka podia saiba di kaza. Nton, kes dinheru fika ta ben atraves di Western Union, ki salva txeu algen. Imigranti é un grandi figura pa Kabu Verdi. Pur isu ki, logu ki nu txiga na Kamara di Praia, Nu abri un gabineti skluzivu pa atendimentu di imigranti. La na Dilegason Munisipal di Vila Nova, ten un gabineti skluzivu so pa atende imigranti. Ó ki imigranti ben, inves di bai balkon la na Kamara, ki ta sta tudu algen la, el ta bai na kel balkon la na Vila Nova, ki é un balkon so pa el. Pur otu ladu, nu kumesa un prusésu di abri balkon go na stranjeru, la na meiu di imigranti. Nu abri un na Lisboa. Nu abri un na Lisboa, dja sta abertu, e sta ta funsiona, i nu sta so na trabadja pa nu abri na Fransa i dipôs tanbê pa nu abri na Stadus Unidus. Pamodi Merka é forti. Merka é forti. Merka ka pode fika di fora. Nton, na sugundu mandatu, di 2024 a 2028, nu ta ben abri más balkon la na, la na Stadus Unidus di Amérika. Ta kumesa pa Brockton, naturalmenti, ki ten maior. Ki é a kapital. Exatamente. Ta kumesa pa Brockton i dipôs nu ta abri tanbê na Paris i nu ta abri tanbê na Guiné-Bissau. Ya, Francisco, komu N sta na fin, N krê pô fitxa live ku kel pergunta li muitu inpurtanti. Kuzê ki nos imigranti nu pode da kontributu nes kanpanha li, ki é 2 semana ki nu sa ta ben ten, i na ileison? Kual é konsedju ki bu ta da-nu, komu abo bu sta na terenu, modi ki nu ta da nos kontributu? Pamodi si nu ta votaba, primeru N ta pergunta tudu imigrantis li, antis di N fla kel-li, tudu imigranti ki sta li, si nu ta votaba ki tinha avion pa Kabu Verdi, di Boston pa Kabu Verdi, nu ka ta baba muku pa na votaba? Nhos da dedu pa altura ô nhos da dedu pa baxu? Sabe tudu ta da. Agora, Francisco, modi ki nu ta da nos kontributu pa Praia? Porque Praia, Praia é ka só kapital, porque la na Washington, DC, é kapital li. Paris é kapital di Fransa. Ma Praia é ka kapital di Kabu Verdi. Praia tudu emigranti ten família la. Ka nporta di Brava, di Fogu, São Nicolau, di tudu kuza. É un kapital diferenti ku kes otus paízis ki ten, mo kazu di Paris, ki algen di Paris ka ten família, ki é diferenti. Nton, kuzê ki ta kontise? Praia ten aglomerason di famílias, ku êxidu rural, êxidu saída di ilhas pa la i dispôs pa imigrason. Modi ki nos nu pode da kel kontributu pamodi kada un di nos ten família na Praia? Modi ki nu ta faze? Splika-nu li pa nu konvida djentis pa sabe pa nu pode da nos kontributu. Alex, i en primeru lugar ten un kuza ki N kre fla li sin. Dja sta na óra di nu muda lei di Kabu Verdi pa emigrantis pasa ta vota na ileisons autárkikas. Dja sta na óra. Purkê? Purkê, rapara, imigrantis ten ses invistimentu ki es ta faze. Invistimentu ki es ta faze é la na un munisípiu, é la na kel munisípiu ki es ta skodje pa es invisti. Ou seja, invistimentu ki imigranti ta faze, autoridadi ki imigranti ta dialoga ku el, é kamaras munisipais. Bu sa ta odja? Purtantu, imigranti merese, di faktu, es oportunidadi di e vota pa ileisons autárkicas. Kel é un konpromisu di meu pa futuru, luta pa imigranti pode vota pa ileisons autárkicas. Parabéns! Ku tudu gostu, ku tudu alegria. Mas komu e ka pode vota, nton imigrantis kabuverdianus es é txeu sklaresidu, dja es viaja txeu, dja es konxe mundu. É fundamental ki imigrantis splika Kenha ki sta li na Kabu Verdi, en primeru lugar, ma debe ba vota. En primeru lugar, ka pode fika na kaza. Ten ki ba vota. Ten ki vota, ten ki partisipa na prusesu ileitural. Imigranti debe splika kabuverdianus ki sta li inpurtansia di votu i pa skodje dretu, Alex. Pa skodje dretu, pa djobe kandidatus ki ta fala verdadi pa djobe kandidatus ki ta difende interesi di imigrason, pa djobe kandidatus ki ta toma mididas a favor di imigrason. É ka pur akazu ki logu na inisiu N fla-u ma nu kria kel gabineti skluzivu pa atendimentu di imigrantis na Vila Nova i ma nu dja nu kria kel gabineti na Amadora, la na Purtugal i nu sta ta ben kria na sugundu mandatu gabineti na Fransa, na Paris, na Stadus Unidus, na Brockton i na Guiné-Bissau, na Bissau. Nton é kel-li ki N ta fla, ma emigrantis debe akonselha, debe konvense, debe stimula famílias ki sta li a bai vota, a partisipa i pa skodje dretu, pa skodje kenha ki ta difende-s, ki ta toma mididas favor a es. Agora nu sa ta termina live djentis, un koiza ki N kre fla nhos, ki Francisco ka ta txora li na fin li, e Francisco trazenu speransa na pulitiku ki antis tudu algen dja dizakreditaba na pulitiku. Francisco dja rususita tanben un partidu ki é partidu di PAICV dja labanta mas forti pamodi ti algen ki e daba kosta dja torna volta. I Francisco tanben traze algen ki é ka di ninhun partidu pa djunta. Francisco, bu sta mo kola crazy. Tudu ki da ta kola. Nton, kuzê ki bu ta fla-nu sobri es enerjia ki bu sa ta xinti di tudu algen? Purki sta algen ki é di MPD ki sta apoia-u, sabe kel-li? Sta algen di UCID tanbe ki sta apoia-u, sta algen ki sta diskontenti ku Es sistema di es MPD falsu, kel original, kel ki é original ka sta ku kel disparatis ki stadu nel li. I tanbe txeu algen ki sa ta apoiau, kazu di mi, ami N ta apoiau, N ta apoiau 2000% a mais di 100, riba di 100%, ma ami ka PAICV. Ma si ami N sa apoiau, Autentikamenti é PAICV ki nu sa ta apoia, purki é bo ki é reprezentanti. Kuzê ku ta fla-nu sobri es konfiansa li ki bu sa ta da-nu? Alex, mi ta fika txeu kontenti, Alex. É un priviléjiu, é un priviléjiu grandi, é un priviléjiu sen tamanhu pa ten pesoas ta kunfia na algen pa riprizenta-s. Ma N ten noson tanbê di risponsabilidadi. Mi N ka pode difrauda pesoas. Pur isu ki mi N ta tenta faze pa N konstrui kel midjór izénplu pusível en termus di jeston, ki é pa pode faze kon ki kes algen ki kunfia kontinua ta kunfia. Kel-li é fundamental. Nton, N ta agradese txeu di fundu di kurason tudu apoiu ki ten resebidu. N ta fika txeu kontenti pamodi é pesoas di tudu kuadranti pulítiku, sin. É pesoas ki ka ten partidu, é pesoas di MPD, naturalmenti, ten txeu, sobritudu ki ka sta kontenti ku kel rumu antidimukrátiku ki atual dirijentis di MPD sa ta leba. É pesoas ki dja daba kosta, né? Portantu, kel-li é inpurtanti, sobritudu nes tenpu di oji, undi ki é prisizu faze kon ki pesoas torna kunfia na pulítikus, torna kunfia na partidus pulítikus i torna kunfia na pulítika. N ta konprometi di trabadja ku seriedadi ki é pa N divolve, através di rizultadu, através di rizolve prubléma di vida di pesoas, es konfiansa ki pesoas ta dipozita na mi. Gentis, nton dja nu sta na fin di live. Nu ta agradese nhos tudu ki ki partisipa nes Francisco Seix sklaresidu, splika-nu kual é projetu ki e tene i purke e ta ama Praia, pamodi ki e sa rikandidata. Agora, kada un di nos ki sta li nes live, ka nhos obi so obi es mensajen li, purke kel-li é ka mensajen, purke ten vidas, ten kriansa, ten mai, ten jovens, nu tene familia na Praia. Si nu kre reduzi reseita pa familia, é un kanbra ki ta da kondisons a familia pa nu odja mo ki nu ta da nos kontributu. Agora, si nu ten un kanbra ki ta ben traze-nu so disgrasia, e ta tormentu ta txiga na nos na stranjeru. Pur isu ki N ta fla nhos tudu ki sta li djentis, nos tudu sta di parabens, prugrama é ka di meu, prugrama é ka di Francisco. É prugrama para todos, Praia para todos, li é nos tudo, na voz di povo, voz di povo é nos tudo. Nos terra é pa nos povo, nos terra é di nos povo. É kel é ki é Praia para todos, Amílcar Cabral. Francisco, muito obrigado, nu agradece bastante. Bo bu inugura es voz di povo StreamYard, é um parabéns pa nos tudo e porta sta sempre aberto li pa un kalker intervenson tantu di veriadoris ô di bu ekipa ki ta reprezenta-u, un kalker algen ki kre di Kanbra ki ta prisiza traze prujetu, ka so gosi li nau, nu sta abertu purki kumunikason susial é moda agua kanalizadu na un sidadi. Tudu kaza ta abri tornera, agu ta kai dentu kaza. Kel ki bu sa ta faze na praia pa tudu algen ten se Água para todos, quarto banho para todos, casa para todos, tudo para todos. Exato. Ok? Exatamente. Eu te agradeço. Gente, thank you, thank you, thank you. Deus conosco, thank you, gente. Nós compartilha a live, ok? Todo mundo compartilha. Sobra cursa.